Manang Biyana! Hello gagayam, naimbag nga oras yu, bulan manan ti Disyembre. Panaglalamag manan, ket sapay kumata na salon at tayo akanayon. Kapadasan manikab sat pasita, sa napud na nagan, tintay idrama ita, ngamsakbay na, hello pay, kada Susan Arthur, Lerma Perez, Isalin Cipriano, date si kana Albert Cabrera, dita Ramon Isabela, kani Dominador Rafael, dita Santiago Isabela. Kastimanti ko na ni Kabsat Pasita, dirman ang biyanang, nabayag anabaloak, ngam kalpasan ti dua dekada apan nakabalok, nakiboy pre nakitipadak madla senior citizen, kan padak madlang agpenpensyon. Ngam sana kayat ti lalaki nga anak ko ti pan nakirelasyon ko, tangamin mabuta nga mayadayo kanyak, tangamin awan trabaho na, iso nakadependar latan kanyak nga inana. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysan. Papanan nyo manan nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili, at damapan ko gatangan anak ko. Adda mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha, ne saan mo talando? Nay, mamin ano ngay baga kasi naan yung nadyalakay. Masurunak na nang. Di yung dagdagan ti pungtot ko. Tamangan na niya ti maramid ko. Kunakmat asinaan yung dayjay. Kat sininaak mo anak ko, awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakitan kayon. Sana na masapol ang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat kami. Dandani kayong tumangan di tibarsa nga. Gamday ta pala agpapaaram. Kaya aramidin yaw. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Ar-armunda nga. Tistingan na kailang mamati kayo mo't adagusan. Ado ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo ti almananda. Isa pasablugan na kayo. Kahit andang oras ti sangpot yaw. Di kaya agpakarabi ha. Wen, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo tatang, ape nakapumada kayo manan. Inak man agpapukays anak ko. Sakay larumwari tata maluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada, maladaw ang agrik-rikap ay sukik apapapanak. Ang mga nadaman laok na bulakbul day tana. Ang mga masarakan nyo manan di bakit ano biyayaw? Ay, saan ko manatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Nabayagan na nagsina kami kani Pasita. Di kaya gararaman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na ita sa asawa. Jak tupay ko na, da kayon tulaki din. Sige. Mapanakon ta sambutak di barbershop. Ado'y tinanong mo, Pasita, honey. Ay na. Una yan day tangawag mo kanyak guto. Kasla nagkorni adeng gentahan. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan sweetie, wano saan baby. Unang bakit kan lakaitan? Saan may bagay day tang nga inawag ta? Kababain no at damakangag. Ay, awan bibiyang tasino man, Pasita. Basta siyak, honey, ti kayat ko ayawagan ka. Wano saan? Baby loves no isaw. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagan ka. Mangantan baby loves. Tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani urayan nak di anak ko. Ung tandak day jay no maladawak nga agawid. Na urasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan dalakit din iti anak ko. Uray nga ro jay anak ko. Text. Damdamagan na no ayan ko. Iso nga in-off ko ti cellphone ko. Alang nga ron, lepasan tanti mangan ta agawidan. Ay, sana. Agpasarta pa'y matla. Sulitan ta ti panagkuyog pamanain.
Kakaisuna akapimpensyon ta. Enjoyin tamot na nagit pensyon ta. Agpasarta pa'y. Numapandog ta, intan tumanin mangan, wano agmerienda. Alang nga ron, sikat makaambo ko to. Makaambo di tan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawin. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amo na ngamin kat nagsinatan. Di ka mandalagan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatingga aktulaang iji kalsada. Anyat masida nanang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakitsenday di kalmanta na malmana. Di kay pa nagpensyon na ya. Nagpensyon akon ngam jak nasangot ti nakitsenda. Natasyak ti mapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod ang anak ko. Alang nga rod, no magagat ka mapan ijay ili, si kantimapan. Mangtad kayo mo tanay ti pangkrudok iti tricycle. Kinayunan nyo ti itadyo akwarta, tagpapukis akman. Wen, mabiit lang nga rod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo tatang, tanay awan balunan dya po ko yo. Napan nag-iskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay di yu pa'y naalatay pensyon nyo aya. Naalakon nga madalang gastusak. Anyat nagastusan nyo ay kawang mamakita ka ginatang yo. Wano, ada babaya paggasgastusan nyo. Awan, napanak lang nagpaspas sarmut Nag-shopping basit, nagpa-facialak, kas ka na nagpamasahe. Tila paggasgastusan nyo. Nayunan nyo dahito yatan ada pa'y bayada kiti pagadalan ti apo ko yo. Adto tili magasot, umras na itan. Apay, sana lang tadyay amat ti anak mo ay iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day jay. Nabayagan na sana nagpapawit. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talagang awan. Ay na, kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom iday. Amom nga da asawa na ngam nakirelasyon ka pa ilang. Ay na, napalabasan day ta. Nalpasan da kita tatang. Di yung ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron nga Talaga siguro akas titigasat ko Aginggat ka ano nga tangay limlimod ta ti relasyon ta gudo. Puwan nga rod Angam no ar-arigan, sana rumpeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya. Wen ngam dagiti nga rod anak ta ti pampanunutek. Di da kayat ti relasyon ta. Masurunak meten ang daduma. Isoda ka ti masursurutan. San tamutan nga ubeng? Tapay nga paritan datang aginayat. Paritan datang agragsak. Gudo. Agkasartakid din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da. Awan mo't mabalinan da. Apay, isoda ayat ang gastos no bilang lang. Saan ba? Gudo. Lusyak, ready ako ang mangikasarkan ka. Awan ka sino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat, anya nga rod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, nakasaritak mo ti anak kao. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartakid din tapno makapagdenatan iti maymay sa abalay. Ay, padasat nga ibaga. Ngam no agungot ngay. Bayam nga agungay. Saan ngay surat ti masursuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramidin ta ti ambuta pagsayaatan ta adwa pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsaak pay. Ay na, saan ang day ta sa asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din.
Apay ay halapdan na ka mga sawa. Kat saan mo ta si katyagastos si Kagreta. Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo lang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawaan nyo. Ninanampasita ah. Na, kunak manunagsina kayon. Saan? Kung kunak lang na jay tapno sardingan nakasersermonan. Ay ayatak ni Pasita. Kaya't kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayo? Nagkasar kay pailaan. Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Oray katawaan na kami ah. Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yo, tatang? Kasanon nga nukuwapsot kayo? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malang. Ni Pasita ah, ni mga sikaso kanyak. Asikaswan nak, ta asikaswak may. Saan nanday ta kasar-kasar? Gastos lang day ta. Kan lakay kayon. Ang ginanakay kidi dito'y balay. Di ka nga minruar-arwar ah. Basta mga sawaak. Ni, Apay ay alap ng nakrita. Saan nagaputala kaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manang? ha? Nukunak nga ikalaysak ni Pasita, aramidag. No di nagsuportaran, saan lang? Agkasar kami, adakda kami. No makiasawa kayon kat kasaron ti pensyon nyo. Di awanan. At danton kabingay yaw nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanyak. Italang dayta. Ngam no bumayag, sigurado apakibiyangan nanton ti kwartayaw. Saan akasta ni Gudo? Nasingput day jay anak ko. Bakbakitan kayo ngaminan ngam dayta kat as-asawa ti bagbagayon. Na kayo man lati naputa ka bakit akasta. Imbes at isalon at yung lang tintunaran nyo. Saan? Talalaki mo't kaday ti panunot yaw. Kaya't kumot nga road tiyadakad kadwa na bayat ti panagkapsut ko anak ko. Katsyak nga yakad kadwayo. Kasanaw no mga sawa kan taon. Saanak ang mga asawa, tawan iti panunot ko reta. Jakpagan ano ti mga lay ti pakandag asaan ko matakap-kapin ano? Lando. Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yung reta nanang. Anya. Si Kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya adi na kayat amaki asawa kayo mananang. Amangan ka no kwartaan naklaang ti agbalin nga asawak. Imbaga kakasapulak laang ti kadkadwa. Ngam iso kanungay akad kadwak. Kat kunak mo't kasanon no mga sawa. Kunana mo't asaan ka no ang mga sawa. Kasano kumaamang asawa dayjay kat sadot mat. Mabutang iti responsibilidad dayjay nanang. Iso adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho dayjay. Taadda kayo anam-namaan na amang tad iti kwarta na nanang. Ha? Ruwaman yung mga ngamin. No dumawat ka da kayo, ikanyo mat adagos. Kat agungot mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan na kitag kakasakit. Saan anasaya at tikas di nga aramidan na? Saan yun apagrebangan timang biyagkan kwa na tadakulan? Da kayukit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakilan abagi saan nga trabaho? Anak ko, Alakit di, no kayat yu pa'y timaki asawa, aramidan nyo. Nasingput mo't ni tatagudo. Kin agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. kasanon nga kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramidan, nanang. Awan karbangam amang lapad kin ni nanang iti kayat ng aramidan, landong. Apay kasta ka? No anya ti ammom apagragsakan ti nata, suportaram, saan akasta nga tamkit din. Ammom abakutan ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasayaan. Manang, Apay adi mo kayat amaki asawa, kat kayat na nga rudmat ti adda katakunay-nay na. Apay, mabutang ka nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. ha? Saan ba ta? Saan mat anga? Naglawag mo tar aramidom.
Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka karne, ngam di kag trabaho. Di ka lamas yan ijay inata. Apay, sika, kayat mo aya makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramiden na. Basta pagsayaatan na lakit de. Awan dakas na no kayat namanen ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Pati mat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da. Tao damot. Ha? Ang trabaho ka kid agagawa ka, tapno saan ka amang namnamalatan, iti-itid ni nanang akwartakan ka. Talaga ka diyan di dakdenggan tatang. Kaya tulat na ti mga asawa. Wain, anak ko. Nakasapulak ni nanam apasita iti biyag ko. Ay, natangka na talaga ti ulo yung alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak mga sawaak. Uray ko mano tayo kaubingan na ti asawaan nyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't pada yun na senior citizen tinapili yun. Maday ti ubeng ta mga no isukatnak. May mayat ni pasita. Ta sigurado adinak to isukat dayay. Makamo kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan yung aron ngay. Ay, di kay pumanaw dito balay tatang. Awan kadwa may ti apo ko yun ditoy. Kat no manugot kalakit day ayawit ko ni pasita dito'y balay. Di dito'y kamay nga agnaad. Ay, wala, wala na. Dito yan ti pagnadan nyo. Basta di kay pumanaw dito balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takon kan kwa na ije balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumat balayda ti pagnaadan me. Kan talaga akas ta ti rumbeng. Talalaki ni gudo. Siya tiyawid na ta babae ak. Iso nga agawid ako ni ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod kada kayo nanang. Ah, Yak kaya tiyag bati dito'y. Mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo. Makipagnaudak mo ito ni balay ti asawa yaw. pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaed dito'y balayo gudo. Awan problema dita, pasita. Basta agkatunusan na lakid di ti anak ka. Kan sana balay, ta adapay mo't bakanti asilid. Agyaman anak nga rod gudo. Saan mo't ngamin ang maisiin na ti anak ko kanya? Wen, maawatan day ta. Ta nabayag kat nga raw na nagkadkadwa kayo. Kan iso ti buridak nga anak mo. Aggunay ka mama dito'y balay si Kalando. Di kag senyorito dito'y. Makikabkabbalay ka lang ang kasta ka. Ni, tanangam mo ti panagsasauma. Tandamot share me iti inak dito'y. Apay, ti kunam, papakpakan kami lang dito'y. Magpinpensyon mo ti inak tap ng mom. Wan, nga magtrabaho ka mata. Da kamilatan ka ni nanang mo taglutluto. Agin inaw ka nagdaldalos. Ngamsi ka, nay talagid, idda ka nagsilsilpon tararami daw. Ikat trabaho ti babae na kita. Apay ngay patrabahom kanyak. Ha? No apay mga minasimursurot kay ti inama? Tanyat kayat mo. Bukudan nyo ti kwarta ti inak. Ay, sana mabalin. Da kayo kat ti paggastusan nan. Ay, excuse me, adama pensyon ti amak. Saan may pagtatakkunan ti pensyon ni nanang mo? Gusto na itan. Aga pa kayo manan. Day tatao ti dimtang ariribok diti balay. Papanawan nyo day tatatang. Si Kati pumanaw tada anak mo. Rumbeng alumasin ka ni ti pagnadam. Apay, ayan nga min ti ama ti anak mo. Tayso kumati ka balay mo. Ay, awan bibiyang mo. Manakibiyang kapay gayam alalaki. Gusto na itan ko nakmay. Anya kayo ka day. Ala, umadayo ka dito yan, Greta. Agsin na kayo, tapno saan kayo nga agapa? Agawid kan sapay la ijay balay anak ko. Tani, saan kayo met nga agkadot-dutan kin ni Greta?
Apaya papanawin dak. No kaya tiyo, dua tayo nga agawid. Ay saan ang mabali na anak ko? Taada ka nga rod asawa kong. Iba kayo ka ni tatagudo, ta ijibalay ti pagnadan tayo. Di na mapanawan ti anak kan apo ko na. Tababae da. Awan ka duwada dito uy. Ket, iso dalatan, ti masursurat. Madiya ti kasta. Ay, saan kay mga rod nga agkaalaan kindi Greta? Makibagay ka nga rod anak ko. Siyaket ti makibagayan. Asino da kumapakibagayak? Ti kayat nantumat kat aginaw ka nagluto ak kat trabaho na ababay da ita. Amuyo mo't nanang, saan na ka na iruwam iti kakasta trabaho? Anya ti aramiden tagudo. Makipinatangkan mo't jay anak ko. Di na kayat ti pumanaw. Ala, di mo pilitin no talaga di na kayat. Masikuranak nga rod no kas jay nga agapad akin ni Greta. Kanayon ti panagsinumbat da. Tangay saan amabagaan na kiti anak ta? Data tag sakripisyo pasita. Ha? Anyat aramiden tangay. Data ti pumanaw. Libasan tayo da. Makamuda mo tan iti bagbagi da. Tapno tumakder da iti bukod da asaka. Umayak man manang. Ne, si Kamat Gayam Lando. Ay, sombra ka ah. Ayaman ak manang. Umayak ko mabumulot iti kwartam. Awan isang kon. Anya? Di mo't ngamin nagaw-awid ang dananang. Awanan, saanin nga agawid da nanang. Tanapintasan ti business da iti lugar nga ayanda. Un nga ron. Kastamlatan na kanayon. Di kag trabahon. Pasiglat nga utangan ti pangalaam iti kanam. Manang. Awan na. Suruam at agtrabaho ading ko. Nukas tamlat ta na kanayon. Awan na saya at pagbanagam. Manang. Kita ama. Nay, adun ti utang mo kanya. Ngamjak pulos agsinger. Taam mo nga awan pagbayad mo. Iso apasensya ka no awan maitid ko kan ka. Agbayad ka pa yung umunaang sa kantumanan pa utangan. Manang. Saan apa nagimot? Ngamjak kayat amang namna makalatan iti mait-itid kan ka. Agagawa ka tapno adda paggatang mo iti kanang. Kumusta ka nun di anak mo, Gudo? Nag-apply ka daw para abroad. Kat ti anak na ngay, asino ti mangkadwa no agabrudan. Alaan ta bakit? Sakmot la ti mabalin apang ibatyan na iti apukaw. Katon naimbag man ta nakapanunot mo't laeng di anak mo. Una, taagbisin ti anak na ano saan ngagtrabaho. Talaga nga impeteng ka wajak ikan iti kwarta. Tapno agporsigay ngagtrabaho. Oray siya. Kastamot laeng ti naramid ko. Mamin ano adumawat iti kwarta ti anak ko. Ngamjak pulos inikan. Kahit kumusta mo tan nilan daw. Kuy-kuyugan ka no ti bayaw na nga asawa ni Nelia nga anak ko. Mapandaag karkarpintero. Ay kat mayat nga rod Naimbag lakit din ta napanunot ta ti pimanaw. Tano saan? Nakadependar pa ila kumadagiti anak ta kadata nga aging gaita. Uwan bakit? Kat maragsa ka na para karagiti anak ta. No daduma damat labasol mi iti asawak no apya nagbalinda sa dot, tangamin pinanuynuyan mi ida iti kalabas. Iso nakadependar dalatan kada kami. Ngamita adan bukod da trabaho, ket nangasawa metten ti anak ko ket adan bukod na a pamilya. Alakastan, tugayem mo, pasita. Ala kagayam di tanti nagpatinggaan na itapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos para ti script kaniti drama ti gayamyo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.
Biyang Ti Tao. Hello gagayam, kumusta iti tunggal may sabti manan ti gayam yo, mga kakamakas manang biyanang, kanti mang parparto at iti drama ang biyag ti tao, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama, naimbag nga oras yo amin. Baro manan nga episode, wano pa kasaritaan, ti may drama ita, nga makablawa mampay, da Jackie Aliado, dita Isabela, Miss Kenneth C., kan belated happy birthday kani Joanne Rovillos. Kaya titain tayo nga rodandanggan ti episode 404. Dito'y drama tayo. Biyang Ti Tao. Nay, hanyaman ta nakasako ngayon nyagmon, Mari Luseng. Naglalaok, mare. Lata, landok, kan plastik. Gatangam man kit di, taiso pa'y abalunan ni Christian ije pagadalan. Ay, talaga desidido ka mang padali tiyampon mo Takas makita kat desidido met nga agadal. Sa bagay madlaw mo ta nagagut kun nalaing pahiji pagadalan da. Naku namon, mare. No kasta ti ubeng ay talaga maayatan ka mang paadal kun kuana Oray narigat ti biyag. Maikarigatan taadamat nga rod arapa apje uping. Naimbag man ta saan nga umapal ni Jonah nga anak mo. Apay ko mga umapal, kat pinagadal ko mat iti. Ngam isumot tinagdesisyon nga agsardang nga agiskwela, tamaki asawan. Di nak mapapasol, ta isumot tinagdesisyon para itibiyag na. Wan matkit di Malahmod to nga rodan tay scrap alakom tagatanga ko. Sa di naman ang tinapananda dya, Christian nanang? Adda klase na ita. Apay aya anak ko. Apay nga minapagadalan niya pa ilang di dya tao. Kaya't nangarod mat agiskwela. Agbambanog kayo lang. Saan tayo matakapkapin ano di dya, Christian? Si kakit di mat anak ko. Di bali ata saan mat asadot ni Christian. Amo na titumulong kanya. Jack amo kada kayo nanang. Imbes nga agrelax kayo. Saan? Anusan nyo katagtrab-trabahon. Para lang iti panagadal da nga ampon. Anyat gagaram aya anak ko. Ay, bumulod ako may ti martilyo. Aday ti sigod a pangiduldulinak. Ingkaalaan ijayon. Nayapayan, hanggang nano ka bakit? Napan kalabim mulod iti martilyo ni nanang nakamisod kamot na nagawin. Kasano mga men, makapasuron da dya, Christian. Apayaya, Agasam, pagadalan ka no kay din ni nanang. Syakto pa mismo nga anak na kat sana nakaadal. Da dya to kang ampunan. naggapuan nga min na diyang ampun na ya. Ay na, ampun tay kumari na pimusay Gaputan na tayo ni indala na mutan da dya, Christian. Sinublat na ngayon ampun. Awan lang rin makukwartanan, nangalapay na iti pakanan na. Huwag nga ruda. Parparigatan na labagbagi na. Dumagas ka pa'y man, Mari Luseng. Apay ka di Mari Paula, ha? Aday pagam. Nawaya kayo inton sa badaw. Aywan Mare, agbirbiro kami nga rod iti pakipurdiyaan may. Adam mo. Ay, apag-isumaray. Jay anak ko. Ipadalos na kanutarubayan da. Tadi da masangon iti asawa na. Agpadadabi si iti trabaho da. Sige Mare, umay ka minto. Kadwak di ampun ko. Sa paan minto ti umay. Malangaraw tay bagak iti anak ko niya. Wan Mare, isupay a pangalaan mi iti balunan ni Christian. Ije pagadalan da, Mare. Nakitak mo't na nanang ken Christian, ijarubayan dahil salitay bakit? Ni, anya tararamidan day jay ngay. Ang daldalos naman ka ni Christian, mayat pa iti kakatawan da. Ay, makitang tangdan daman na tapno dala maitid na kin ni Christian. Ngarod imbes na si ka nga anak ni nanang ti agnomari ti paggrigrigatan na. Saan? Tanadya Christian mo't tanti itrab-trabakon na. Nagswerte na talaga dahil dyan nga ampon. Pangasim man, Christian.
Di mo gundawayan ti kinaimbag ni nanang kukan ka. Ha? Saan ba't manang Jonah? Anyasan, kano mabamban no ganti na ka makitang tangdan, tapno dala maitid na kwartakan ka. Kita mo ba sita? Di mo magparigatan dyan inak. Bumawi akto kanina ng lusing manang. Na makaturpusak to, siyak matimang tulong ken ko ana. Ayawan la tambok ditan. Sigurado na makuturpus ka, malipata mo ni nanang. Sa anak akasta manang. Dakkal ti utang ko na yung baganagam kanina na lusing. No talaga kayat mo ti makatulong ka ni nanang, hapay-pay lang agadal ka ngay. Iso pa paggastusan ni nanang day tapagadal mo. Sigurado ka sana masayang ti sakripisyo ni Nana Lusing para kanyak manang. Agadala ka na imbang. Nanang, pagsardangan yun nga agadal na dya Christian. Siyak tupay nga anak yo, sana nakapagkuleyo. Dahil tulaki din nga ampun lang. Di kag sao iti kasta. Ngamin adumot ti sakripisyo para kan kaidi. Ngaman niya ti inaramid mo. Nakiasawa ka adagos. Ay, panawan da kayong tumalang dahil dya Christian no makaadalun. Ay kat adamot kan kwa na daytan Basta siya, kayat kula ang atulungan ni Christian, takaasimot. Awan sa bali amang tulong kan kwa na. Kan sayang ti kinalaing na. Kan talaga nga interesado nga agiskwela. Iso apang nga asim. Baybay anak iti kayat kong aramidan, tanapig sa akpay mat. Kabaulak pa'y tagtrabaho. Ay na, kamaudyanan na. Nakaturpos ka matlaangan, Christian. Nakaragragsakak para kan ka anak ko. Agyaman ako na iti ado sakripisyo yu kanyak nanang. Dakkal ti utang ko na yung baganagam ka na kayo. Nakaturpos ako niti kolehyo. Huwag nga ron. Kasta kumamot tarapaap ko para iti anak ko. Nga mas pinili na mo't tinakiasawa. Itata nakapagturpos akon, mabalin yung matan ti agrelax nanang. Huwag makaangasak mo't tawanan paggastusak. Apa man na malpas ti board exam ko, agbiro ka kadagos iti pagtrabahoak tapno matulungan kayo. Nakaturpos mo't gaya man na dya Christian bakit? Ay, huwag nga ro da. Awanan, sigurado panawan na ni nanang. Sayang, tinagrigrigatan na pinangpagal na ni Christian no panawan dan. Makamumatan na. Dinto mga mindum nga giti sa uidi. Natangkan ti ulo na. Namnaman na siguro at tulungan jampun na Anya kumamat ti tulong day jeng ampun ka ni nanang ngay. Kananyat bibiyang na. Katsaan na matakab kabagyan. Ayawan latamukon. Ado ti ampon naman naging bubukod. Nang pautangan daman iti kwarta. Kasapulan mi unay. Gipit kami. Agtrabaho kay mat ngamin iti asawam Awan pa'y mat anak yu asuportaran nyo. Agtrabaho kayo mo ngamin no kay kayat yu. Saan no saan? Di ulay diritso no di yu kaya tagpautang. Awanan kwarta. Agtrabaho kayo ngamin tapno adda pangalaan nyo iti kwarta yu. No siyak nga anak yu tagkid daw iti kwarta nagaduha sa uyaw. Ngam no jampon nyo, ikan nyo adagaws. Madimot ti kasta nga rami diwa. Adda paborito yu. Oray ko manupod no nga anak yu. Ngam samot. Ay na anak ko, di kagsaw iti kasta. Tawan mo't idaddadumak kada kayo. Kanpod numot nga awan kwarta. Sige, mapana nga ro dun. Makapaawan ganas ti kastoy. Limabas mo't ni Christian ni tay maray. Papanan na, nakapustura mo't. Adda interview na itamare. Ay, no kasta, nag-applyan iti trabaho na. Wen mare. Saan ka nagbiddo o tanang padalkan kwa na? Ita, nakalpasan. Kat sigurado nga iti mabit. Makastra ka iti trabaho na. Wen nga rod mare. Nga isumot ti pag-imunan ni Jonah nga anak ko. Anya kumamat ti pagimunan na ngay. Wen ata pinagadal ko kano ti ampun ko. Kat iso amis mo nga anak ko kat saan anak kaadal. Gat basol na at anak asawa mo tadagos. Wen nga rod. Dayta ti di na mapanunot mare. No agsasao. Kas labasol ko pa'y asaan anak kaadal.
Ay, naimbag pa'y kajampon mo, tamadlaw na nakam. Ayun, pudno day ta anak ko na mare. Lukas jay siguro met ni Jonah. Siya kun ti karagsakan nga ina dito'y rabaw ti daga. Agam saan met, taag dumadamot iti ugat. Naawat ako diti trabaho na nang. Addan pagtrabaho ak. Ay na, nagsaya atin anak ko. Kablaawan ka. Kat pagyamanan ta ni Apo Diyos, taimpangag na ti kararagta. Una nang. Kat nagsweldo ak. Gumatang tayo dagos iti materyales para balay. Taparenovate tayo ti balay tayo. Ay nasaanen. Agurnong kakit di iti parakan ka anak ko. Tapno no mga asawa ka, adaramatem. Makaurnong agtulat ta nanang. Masapo lang matariman to'y balay tapno saan nga agtadtad no agtudo. Ay kat makamuka nga roda anak ko. Saan kayo ang nagdwa-dwa ng tulong kanya kiti kasapulak ti tulong? Iso nga ita, bay andak iti kayat kong aramiden para iti pagsayatan nyo, nanang. Ni, nagadumot ti materialis diti balay yun, nanang. Ginatang ni Christian Dagita anak ko. Ni, dakkel mga ruti sweldo na. Napintas ti trabaho na. Naipakat na tinadal na. Ay, nuinggaad mo kumamot tinagadal iti. Nalabit, nasaya at kumamot ti biyag mo ita. Ah, Nga malasa na balin. At damot laken ka amang papintas iti biyag mo. Agsalukag kayo nga agasawa. Di kay agsadot-sadot, tapno addalat ta pangalaan nyo iti igatang nyo, iti kanan nyo. Imparinobait mo't gayam dan nanang ti balaydan. wena, pimbintas di balaydan. Impatarimaan ni Christian. Talagang asensadon na diyang ampun ah. Kuwana, ado ti kwarta na angam gapo kininanang. Inga kat dumawa di ti kwartana ah. Ramanan tamad ti sildo na. Ninanang matinang padal ken kwa na. Apay, nawan ni nanang nakadal nga raw dalaman. Un nga roda? Ay, iparanod na mo't ati nagbamban no gantinak. Ni, si kamat gayam manang Jonah. Sumra ka ah. Ang awan ni nanang, adda na panan na. Sana ni nanang tigagarak, si katikayat ko ang makasarita Christian. Ha? Apay ka di manang. Kaya't ko lang ay palagip ani nanang ko tinang padalkan ka. Eh, jak tumalipatan ba ita manang? Nukasta nga rod, ikanak mo tayo ti kwartam. Abu nga ti ado arigrigat ni nanang ko kan ka. Ha? Rumbang lamang ibingay kay ti kwarta tane. Mano atawan ngay nagawan nak. Inagaw mo ti atensyon ti inak kanyak. Imbes na siyak ti kan na iti kwarta saan. Imbes na siyak ti pagadalan na. Si kamot timpang pangruna na. Eh, maluti ka sa pula manang. Oray jismil pa lang. Ay, awan mo't igam ko akasta agatad manang. Kan adda ngamin nagastusan ni kaninanang. Mano nga raw ti maitad mo. Diyak kayat ti gasot lang. Ribo ti kayat ko. Numabalin saan ngagpababay ti 5,000. Ulita ka, ninanang ko tinang padalkan ka. Isarumbang lang agsubad ka kanyak nga anak na. Di ka laagbain ijay adim. Nagdakkel gayam ti dinawat mo a kwarta. Kat karbangan na timang tadi ti kwarta, tada kayo kang arti ng padalkan ko nanang. Anyan. Kalpasan at tinagtagibas sityo jay tao. Dawatan nyo magayam iti kwarta. Nagado nga kakamadi nga imbagbagayo iti kankwana. Agtrabaho kayo nga anak ko. Sumapol kayo iti pagkwartaan nyo. Saan akasta nga agdawdawat kayo latan iti kwarta asaan nyo matanagbanukan. Nagaduma nga ipagbagayon. Diyak ngamin kaya't apanunutan ni Christian nga ipagpabayad tayo ti tulong ko kankwana. Katrumbang lang agbayad at tada ka nga rod utang na na imbaga nakam. Di bayadan na. Noan yaman tinaragpat ni Christian ita. Dayta kat gapumot la iti sakripisyo na.
Ado tirigat na idi agad-adal pay laeng. Taigid-giddan na ti sumursurot kanyak a makitangdan bayat ti panagadal na. Di kay mamagbalin na bayas, nanang. Ipadlaw yu launa yun na napatpatagda diyang ampon ngam siyak nga anak yu. Apay aya kasta kayo. Di naklang amin maawatan, anak ko. Sige, Ipakpaka... mapanakon. Awan mo lahat na saya turungan day ta saritaan. Awan bagastan lakay. Awan bagastan kahit siyak man tireng-rengemon. Kasino kumangay? Kasi kamat ti lalaki. Si katag diskitar. Ay, masadutak. Ang mumbait na nasakit ti sakak. Masadutak karumbar di ti balay. Sika na, ka dumawat ka ni nanang, tamang ano nagswildon jampun na. Mabayin ako ngagkaradawat kadakwada. Sapay no dumawat ak iti kwarta nagado ngay bagbagan ni nanang. Agit talaga kasta ah. Palabsem latan iti bangir alapayag mo tanyaman ngay bagana. Ay, makauma mo ti kastoy. Apay si kalangay at Ma'am Uma. Nakarkaro kanyak ah. Ha? Ma'am Uma akon iti kinarigat ti biag. Kunak idinwag nam aya kati denam. Gamsan mo't kayam. Na? Nagluko kan? Siyak kumatirumba nga mangibagay ti kastakot. Kadagpay sumay. Kunak idinubak nang kayaw. Kunak no ado ti sanikwayaw. Ngam awan mo't kayam. Isano kunam amam umakan. Nakarkaro pa'y kanyak. Jaklay padlaw kan ka. Aniya? Nanang. Nay, apa yun anak ko? Anyat sang-sangitam. Mala, sumrak ka anak ko. Ni Marso nga asawa ka? Pinanawan na kon. Si Moro tiniti sa balya babae. Anya, Ada nama mo na itif biabak na nga babae kat nagtaraydan. anya. Ay, darum ko ida. Ada ebidensya. Ada nabasak iti konvo da iti babae na. Ini-screenshot ko amin. Ay na anak ko, kasano nga rod ang makadarum ka. Katawan mo't karbangam. Nalipatam ka din asan kayo ang nagkasar. Ha? Kadayon ko idi nga ibaga ti panagkasaryo. Ngam ko na yung awan kwarta pagkasaryo. Nanang, Iso abay-bay amon no simurutin iti sabali a babae. Sadot matlaang dayjay nga asawam. Nakasapol siguro iti mangbiyag ken ko ana. Iso nga insukat na kan. kasano akpaitan ngay. Agmay-may sa ako, nanang. Ay na anak ko, ubing kapay. Makasapol kan tupay iti adayo ana saysaya at ngam dayjay alalaki. Manganan manang. Nakaluto kami kaninanang. Ay, pasensya ka na. Diyak pa'y lang makatulong, taglaladutak mat. Diyak pa'y lang amin nakamove on iti inaramid ta asawa kanya. Ala, di ka kumagpulkok manang. Lipatan mo na dyan lalaki. Tulungam ket di tibagim. Tapno saan ka may stress. Agsakit ka ano kasta. Ay, nagrigat mo't nga ron ti makailiw-liwang. Kasla diyak kabalan. Panagrik nagkatawanan ti mangipatpatag kanyak. Adda kami kaninanang amang ipatpatagkan ka manang. Agyaman na, Christian. Uray sa anak ka nasaya at kan kay ti kalabas. Nagsingpat kalat ka kanyak. Ala, lipatan mo na tama nang. Umay kakit din tamangan tayon. Sige lang. Sa anak pa yung mabisin. Awan ganas ko amangan. Kaya't ko kumatagabro na nang ngamawamat kwartak. Kat no desidido ka, mabalin mo tagpatulong kini Christian anak ko. Mabainak mo't ngagpatulong kan ko na. Pagbainam ko ma, kat kaslakab sat bunday chay. Wan nga rod manang. Awan kirong mga pagbainam. No kasapulam titulong, si dada anak at tumulong. Oh, anyat kayat mo. Agabroad, wano agiskwela. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo manang. Tulungan ka. Saan? Bakit ako nasumbro kiti pagadalan? Agabrodak latan. Diyak kaya't tagnanayo nakastoy. Kaya't ko kumamot ti makaurnong. Alang nga rod, taykan kay ti busbusem nga agabroad.
Ay na, agyaman ak nga rod ading ko. Hello, Manang. Kumusta kan dita abroad? Kastoy medyo narigat ng anong saka. Tani, adak dito yun. Una, talaga kasta Manang. Basta lakit di saan ka mabisinan dita. Saan matkit di ading ko? Ay na, nagrigat gayam ti trabaho dito abroad. Akat kumusta ni nanang ngay? Maditirik na ngam impa-check up kon Manang. Anyat ko nat doktor ngay. Pagtrangkaso, isong inikan ti agas na. Mala, sikapay lang aro ti makamo ka ni nanang Tani adak mo dito adayo. Un Manang, awan ron ba nga pagdanagam ka ni Nanang, tadyak baybayan. Agyaman ak. Christian, ulit at tagyaman ka nagkidaw iti pambakawan kan ka. Sorry, iti nararamid ko iti kalabas, Wan. Namiris kong nagiti bindot ko. Agyaman na iti panang ipatag mo iti inatading ko. Ngaurisan mo apod no nga ina. Agyaman akmat maawat na kung nakabsat Manang. Tauray sam tayong agkabkabagyan, ipatpatag kay lattakan Nanang. Da kayong tipud no a pamilyak. Kasta kami matkan kaading ko. Agyaman akmanan agan-anad kayo kaninanang dita. Un Manang, agan anad kamat dita. Ni Apo Diyos timang tarabay kan ka dita. Awan tinasaya at ngitden ti dakes nga apal, panangiruruman kan panang tagibasit iti pada aparswa. Naragragsak matlang tagbiag no awan ti kagura. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ipapaay wanay sagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Hello gagayam, baro man na nakapadasan ti mga ganyo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama, dito drama ama ng biyanang. Ngam sakbay ti amin makablaawa mampay the song Lily Sardo kan amin nakaruba na ngagdengdengag, dita pudok tagudin, kastamatan kanila kay nakagawad Robin Lizardo. Hello mat kani Eduardo Pogi dita Santa Maria Ilocos Sur, ni Rolen Ragindin, kani Virginia Lapada dita Japan. Manipod man kani Kabs at Guring sa napod no anagan tintay drama, kat kastiti ko nana. Dear manang biyanang, talo ababay ti anak mi kan nila kay ko, anda natalgad at trabaho ti nauna nga anak mi. Kat gaputag susweldo, iso ti obliga kamang tulong, dagiti agad adal pa'y akakapsat na. Rogyak man nga rud, ti agsalaysay. At ti gatang yu iti bagasyo nanang. Ay na, agyaman naklaon ay dali anak ko. Day takot ti kayat ko kun ka. Nalaka ka kasarsarita. Kat kumusta nga iti panagadal ni Miling? Okay lang, mat. Ganda ni aktor puson. Nangangato dagiti grado na sika. Ay kamayat nga rud ano kasta. Tapno saan na sayang ti kwarta bus-bus-busen na. Ay katun di ka madanagan tanalaing ni ading mo. Isu aron bangla pagadalam. Kat kastamat at talaga tararamidak nanang. Palagi plaeng Ay, nay, di ka pa makias asawa Aging gasan na makaturpos di kapsat mo anak ko. Ay, anya pa'y ngay. Wanan awam mabalin ko tatimot kayat yu ti masursurot. Anya nga iti plano. Kaano nga kalay sa ta? Ay, aguray pa'y Ignacio. Aginggat kaano nga agurayak ngay. Adamat ton ornong ko para iti kalay sang arapapta. No agtorpos ni Miling iti kolehiyo, mabalintan tagkasar. Kasta nga ti saritaan mi kaninanang. Sana bali, makatawin lang ang ti urayan, agtorposan ti kabsat ko. Ay, ala. Awan maramidak no kasta ti kunam. Kapilitan ng agurayak Ay, agyaman na tamaawatan na, Ignacio.
Agturpusan ni Mileng intun umayabulan na nakaw. Ay, wan nga rod. Ay na, kamaw dyanan na tatang. Anyat plano yu kun ni Ignacio ngay. Agkasar kayo kadain kalpasan ti graduation jay aday. Kasta titulagan mi kaninanang, tatang. Nasayat nga raw no kasta tapno makapagsimpa kayawn. Wana, nabayag matpima na nagururay di tao. Wan nga raw. Agasam nga data sakripisyo na para kin ka anak ka. Mariknak nga rod na pudno ni Ignacio kanyak, tatang. Awanan makunak itinobyom. Talaga amay ka rin ni Ignacio para kin ka. Kaya't kulauna ay para kin ka anak ka. Maragsakan nakparakan kami nga nakaw. Nilaangan Jimina ti saan pa yan nagturpos. Ay mun, asino gayam timang padal ka ni Jimina, nanang. Da kayo akin manang mo adalay. Awan pa'y matrabaho, nanang. Agboard samak pa'y mata. Awan parikot dita. Noon pa'y trabaho. At damo ni manang yu dali. San abalay, tadda na talgad at trabaho na. Dayjay lang ano kunadang agkasardan ka ni Manong Ignacio. Ay makauray day ta kasar-kasar. Ano sa ni Ignacio ti aguray ah? Iso ka timang dadaal iti arapaap kon para kada kayong anak ka. Ha? Saan na mabalay? Nang agkasar kami ni Tinobyo. Nagkuna mabalin yun ti agkasar. Da kami tinagdesisyon nga agkasar kamin. Ay saan na mabalay? Ni, apay ngay. Nagturpos mo ni Miling. Una, ngam saan pa'y mat nagturpos ni Jimina? Ha? Sika, tinamnamaak amang padal kan kwa na. Iso apang nga si mat, tadi ka pa'y makias asawa. Apay no ni Miling timang paadal ka ni Jimina, nanang. Awan pa'y nga rod trabaho na. Kita umasaan pa'y nag-board exam. Nanang. Sana balay, taubing ka pa'y. Makauray day takasan. Himayak takayat ko ti makisarita iti personal kada kayo na. May papanitian niya ti umay mo ibaga. May papaniti plano mi kandali apa nagkasar na. Ah, ne, dagulit ka matan niya. Palubusan da kami kuman kanindali nga agkasar na. Apay, saan nga imbaga ni dalikan ka timbaga kan kwa na? Mabalin na tamat at tulungan na dagiti kakabsat na kalpasan ti kalay sami. Ay di kagapura. Manula ang matitawan nyo. Kan maysa, no agkasar kayo kandali, gastos tumananday ta. Nana, No imbagak nga aguray pay. Tulungan na pa ya, dagiti kakapsan na. Di yu ipapili, ti kay kayat yaw. kasalungay dali. Saan mo't akayat ni nanang mo nga agkasarta? Makapasuron mo ni nanang. Ibabawi naman ang tisaritaan mi. Anya ngay nga rod. Pagadalim latan ani Jimina. Agurayak man ni ti mano atawin. Okay lang kadikan ka. Uwanan ninanang mumatan tinang ibaga. No kontraek. Amangan no kunaan na anaalas ti ugalay. Amangan no guraan nak. Narigatan. Ay, nala. Bayam. Tano agturpos ni Jimina. Agkasartan ton. Madanagan lang dali. Kasanon na makaturpos ni Jimina. Kat saan lata akayat ni nanang mo nga kasarta? Uray kontraan na ta. Uray babawi naman ang tisaritaan mi. Sigurado ka matuloy ang tikasarta. Namin anumot na nanay tantanday ta kalay sa. Sigurado ka ha? Wan, Ignacio. Tulagan is tulagan. Di oray guraan na kun ni nanang no bilang lapdan nak tumanan. Umadanin ti panagturpos ni Jimina nga anak ta. Bakit? Un nga rod, naimbaglakit din ta nagagat damot piman nga giskwila. Kanaimbag ko nam at danidali amang tultulong kadagita di na. Ay na, pagrebangan na day ta, sukat nga rod tinaon na. Tanay, nakurapay ta mo ngamin. At damot ngamin sadsadot mo. Adasan-sanot nga. Amumay nga awan dagaso kaya isa ang makitang tangdanak laag.
Makapasakit kamot ngagsasaaw. Uray na kurapay tayo no alisto ka kumanga agbirok iti kwarta. Bumaknang tayo. Ay, jak amukin ka. Nakyas asawa ka pa'y langarod kanyak. No kastamot lang ti kanayon nga ibagam. Jay baknang kumanga menti nakiasawa amiday. Day tanto mga min kinagwapom tinakaulawak idikon ka. Iso ajak pinili jay baknang anagaram kanyak iday. May mayat gayam at talaga no bulsa ti pilyon ang makiasawa saan arupa. Kamaw dyanan na, nakaturpusan ni Jimina, nanang. Wan, ngam di mo pa'y mabalin ti makiasawa dali. Ha? Ay, sana ya tulagan tayo kat mabalin kunti makiasawan nagturpos ni Jimina. Baybay ang payladay taatulagan tani. Kita man ti balay apag nanaudan tayo. Ha? Apay, di ka maasyan kada kami kantatang mau. Awan makukwarta me. Awan pagpatarimaan mi dito'y balay tayo. Ay, da Jimina kan miling matan ati makamo amang patarimaan iti balay tayo. Naginggat ka ano nga rod nga guray kami. Amangan numatay kami kat saan pa'y anay patarimaan ti balay. Katurturpos pa'y lang amin ni Jimina. Kani miling adda kanuyur urnungan na. Diyak mo ano anya tigatangan na. Naimbagkan ka tawan tiyur urnungam kin saan ka naimot. Iso apang nga asim. Di ka pa'y lamaki asawa anak ko. Apay mo't akasta bakit? Noon niya tinagtulagan niyo ko ni Dalay. Di mo kumamot ibabawi, ah? Di mo makita to'y balay aya, Oscar. Marmarga ayon. Saan mo na responsibilidad ni Dalay ti mangipatarimaan iti balay tayo, ah? Uray ata nasingpot kan saan anaimo. Dakkel, tinaitulong ni Dali kadata. Isa panawin mo tin tapno aramidan na dagiti bana gamang paragsakken kwa na. Dagiti plano na para iti biyag na. Nalaman nga raw, gumatang kay ti materyales, tapno matarimaanen ti balay tayo. Pangalak ko may ti kwartak ngay. Amumad asimuro ti rayumak. Sa anak kapurliya ti manungaal daw. Sumanao ka. Awan mo nga raw may tultulong mo. Mabalin pa'y may tapag nainan ti balay tayo. Apay ngamin nga ipilit mo nga ipatarimaan kat mabalin pa'y may. Ay basta, kaya't kuma at ay presentable apag naudan, tapno mayat matibuyan na. Naliday ka may tanak ka. Ay, makapaliday tumot ni nanang tatang. Nosyak nga amam. Okay lang, nagkasar kayon kan Ignacio. Suportaran kayaw itanya man na plano yaw. Mano atawin matpi man na nagururay ni Ignacio. Ay, wan nga rod Mapanan titawin. Sana mabalin at pamilya tayo latante per priority time. Amaok nga da plano yaw tinobiyam. Kat saan ko alap landay ta anak. Agkasar kayo kidain. Ang mga nuguraan nak ni nanang. May ama gumura. Sana mabalin natin kayat natin masursuraw. Aglablabas mo tayo na duma. Demanding launay na yung inayaw. Ala, tulagan tayo ti kasaryaw. Di tayo ibagbaga kanina lang yaw. Siyak, ti makaamaw anak ka. Nakita yung kadinda ito, nanang. Anya dayta. Invitation card para iti umadanin akalay sa dama ng dali kan Manong Ignacio. Anya, makiasawa ni Manang mo? Hindi yung amaw, nanang. Na, diyak amuti may papaniti dayta Talaga amot na diyak kabsat mo Natangken ti ulo na. Kunak matasan pa'y ang makiasawa. Kanapa'y adidem pakada kanyak. Nagalas ti aramid daw. Nagkuna ang makikanlay sa ni Dale. Apay, tinulag yaw ti kasardadak da kayo. Didak inramramanan. Desisyon na dayta nga gayan ayat. Awan karbe nga mamanglap pa di ti kayat ng aramidain.
Sika ayat ang gastos. Saan may... Saan nga rod ang mabalin? Tasan pa'y anay patarimaan to'y balay? Apay, di ka makauawat. Ay, Oscar, napangaasiman ko rin. Di kag balay na kontrabida iti dayta. Mangibabain ti kastang ugalay. Di ka lagbain. Bumakitin jay anak mo. Kasanaw ang makaanak iti adaw. No kanayon mo alapdan ang makiasawa. Di ka agbalay na managing bubukaod. Panunutem kumama iti masakbayan jay anak ta. Nakamisuot ka manan bakay. alangan mo't nga umisumakot sa anak nga rod anaragsak. Kasar ti anak ta ita. Umisem kamit uray pikit. Tapno sana nakababain kada Ignacio kan kada abalayan. Kasano ko maamakaisam da tao, kat masurunak nga rod, tunggal makitkitak ti panagrup-rupa da nga Ignacio. Apay aya akaguram ti manugang takot nagsingpay. Wen ata dinadaul na ti planok, agraman ti balay, saanon anay patarimaan ni Dali, tagapuramot na dya tao. Kahit manumot na natawan nga inururay na ti anak ta. Ay basta, kakurkurak na dya lalaki, isot dimteng ariribok iti pamilya tayo. Anyat kukuam ngay ko rin. Di ka umayaya. Ijay, Itayan ta po ko ta Nakapas ngayon ni Dalay. Inta kitaan dya po ko ta. pagan anok ti umay. Na, di mo kaya na makita ti apo kaom? Ang mga numadadaal ti aldaw ko, numakitak ti panagrup-rupa da dya nga Ignacio. Si kakit di mo't bakit? Adan apo ko tangam kasta kapailaan. Agmubuon ka ka din. Masurunak nga rod iti manugang ta. Numapan ka laeng. Dinanang ngay tatang. Di naman kaya ti umay. Apay ka no? Di na ka di kaya ta makita ti apo ko na? Jak amaw ka ni nanang yaw. Kasla panunot ti ubeng ti panagpampanunot na. Aging gaita, saan pala nakamubaw no ti panagkasaryon ka ni Dalay? Di na pala maaklaon. Anya? Ay ang baybayan yaw. Di yung ikaskasaw jay inayaw. Tapat siya ka makaamiris tumutlang na jay. Hapay anarabian ka. Anya kumaita no narambianak. Awan matrabaho. Anya ti idar arami jo ijay aya. Adua. Nagbanding kami kada Ignacio. Anya, Nagluto ni Dali itinaimas ang nagsasangwan may. Nanganak pa isakbay ang nagawid kahit asino nga iti karuprupa ti apo ko ta. Ni tatang namad. Naimbaglangan tadyak napan. Sigurado ang madadaol ti aldaw ko numakita ani Ignacio ti karuprupa na. Anya ti ekspektarem nga ay. Natural ang Ignacio ti karuprupa na. Tay sukat nga ron tiyama na. Alangan na di karuba na ti karuprupa na. Ay agtal na ka! Sa anak ang makirabrabakan ka, Oscar. Awan mood ko. Tang, yagmimampay ti apo ko yo. Da kayo kumapay lang ti makam ang mga waawir. Sumrak kami ni ti trabaho mi nga agasawa. Wen, awan pagdanagan niyaw ta saan mi abaybay ang ti apo may anak kao. Ni nanang ngay, ayan na. Aday di kusina, madama ti luto na. Malangaron. Patuluyan min. Pakibagayon tulatan ka ni nanang. Pumanag na ka goreng. Lumanabas ka dito nagtugawan may iti apo ko ta. Apay, dakas ay ati magnakan lumabas. Umapapal ka anya. Ha, agindili ka pala nga men. Amok to, matla kayat mo nga awiran ti apo ko ta. Anya ko mati apalak nga. Kita makit mayat ti isem ti apo taken ka. Kaya't namay ti makiayayam ken ka. O baamot kami na. Oh, ato, alam ti apo ko ta. Ay, Manjak, karuprupa mo't yaman na. ay, nagloko kan. Apo kom na ito, di ka man nagkasta-kasta. Kas kalabag type.
Wano ang kabaw kan, iso kasta ka. Ay agtal na ka, Oscar. Limpyo amok ti bagbaga kan araramidag. Si kasiguro at agkabawag. Happy birthday, Nanang. Happy birthday, Nanang. Nay, anyat pizza itaya. Ayun, birthday mo't gayam ita. Nay, apay nga, nalipatan nyo ti kasangay yun, Nanang. Aywan, atoy, regalok ka na kayo. Nay, Ala, nawatan yun. Regalo ni Ignacio dayta. Tano siya, kawan regalo kada kayo. anya, ay kat, agyaman ak ngarod. Anang, nay, apay ngagsangsangit kami lang. Jaya asawa ka, kinabilnak manan. Nagapa kami, isopim manaw ako ni Jabalayda. Anya, ay agram day tatawa. Sinaam gaminan, idarumon no iso. Jak idaruman, basta sinakon. Malah makamuka nga rod. Uwan, panawa mo. Awanan pa inday jeng asawam. Napanan ni Milaing. Nagawid manen ije balayda. Inawagan la je asawa na. Napanmutan. Kunak man no sinaanan. Sinublian namanen Agpatpatinggan sa mula iti sa o anak mo. Awan mo't mataktak daran na sa una. Oh, adawag mo. Ni Jimmy naman. Anyaman nga tanti bagada ito nga anak ta. Ni, anyat sangsangitan nyo, Nanang. Nagijay adim awan pa'y umno anak ki asawaan damot. No saan nga artag babayro. Kadayon da nga agapa. Pasaray kabilin da pa yun nagijay adim anak ko. Ala, apay nga eh. Idarumdaan no kasta teraramidan da. Di da nga rod maiturad nga idarom da giti asawa da. Agsina da, inton kwan, agsinublian da. Anya? Nagbabastos pa'y nagijay nakiasawaan da. Awan respeto da kada kami kan tatagyo. Kastaya? Naimbag pa'y kinig na siya nga asawa am tawan problema kan ko anak ko. Ay, day tamot nga ron ti pagyamyaman nak Nanang. Ngamin nasingpot ni Ignacio. Awan apulos ti makunakan ko na. Wan nga rod, madlaw asaan kang agkon-konsumisyon iti asawam, tanagmayat ti auram, kasla imubing ka pa'y anak ki asawa, ad-adapim mintas ka. Saan akas ka dagijay kakabsat mo? Kasla bakbaketandan nga adayong amsika. Tamais stress da mo ngamin akanayon. Kasla bakbaklayan dan ti sangalubungan gapoy tinakaro a problema da. Nanay, ada sobra materialis si Balay. Ipabunag kunto dito balayaw, tao sa rin nyo. Apay, nalpasan aya je balayaw. Una nang, patarimaan yun to'y balayaw, ta sayang dagi dya materialis. Ado pa'y dagi dya, ket nadan to agkurang, ibagayo lang, tagatangan mi para kada kayo. Kinda kami ti manangdan iti agtrabaho. Ha, ay nagsaya atin barok. Nagsingpot kagayam at talaga. Ay mababain akan. Suri no pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabos barok. Awan na dyan nanang, lipatin yun dayta. Awan mo't sakit tinakam ko kada kayo. Agyaman at talaga barok. Nagpakpakawanak nga rod, ti manugang ko kat impakitak ti panagbalbaliw ko. Babaan ti panangawawir ko kadagiti apo ko kadakwada. Napintasan ti biyag da nga gasawa ita ta malaksid iti trabaho da at dapay agduduma negosyo da. Ket ni dali nga anak ko ti makuna kakagasatan kadakwada nga anak mita iso ti napintas ti biyag na itan. Alakastan, tigayem mo, guri. Ala gagayam ditan tinagpatingkaan na itapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Inyornos para iti drama to gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot mat lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama.
Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.